Reaper gitu. Kenapa Reaper? I mean like I don't know like people call him like Reaper like kayak Grim Reaper. Reaper tuh yang ngomongnya cepet. Rapper. Oh rapper. Sik, saja lu lah. Melengkung gitu. Gua mau udah biasa ketemu yang begituan di Tambun. Oh gitu. Iya. Oh yang di Tambun. Barang. Iya, udah biasa. BR. Gitu. Anjing. Ngeliuk, naik Iya, beat. Udah selau, udah kayak ular gua, udah tenang aja. Gitu. Sambas ibarat pelinci kerana menyedapkan. Oh, ibarat apa Los? Tadi Los? Gitu. Ibarat Itu apaan? pelincir. Orang Tambun nggak? Ya udah nggak apa-apa nanti gua urut deh pakai lubrikan. Oke, Kan habis oke, berantem gimana sih? Patungan aja udah. Biar nggak ribet. Halo. Nyala nggak? Ah, ya udah patungan aja. Gue beli makan, lu beli minum. Ya.